Kompania ku ta chupa beerput tambe tin Mi eksonerashon? ta hasi trabou atministrativo na un lugá di kuido. Mi mester bai trabou? Un grupo chikí por kaba e trabou? Piskadó por sali bai laman mainta i regresá bèk den dia? Persona ku ta kuida nan mama i tata ku no ta biba huntu ku nan, kon ta hasi esaki? A base di preguntanan ku a bini for di komunidat tokante kiko por i no por awor ku tin órden pa bo keda bo kas, a buska kontesta serka diferente eksperto. Kompanianan ku ta hasi entrega di kuminda i kombustibel pa supermerkado, nan por sigui hasi entrega? Sigur, kompanianan di entrega pa kombustibel na supermerkado por sigui tra pa motibu ku supermerkado ta un keten esensial den e totalidat. Trahadónan di internat i kasnan di kuido pa grandi, nan ta haña eksonerashon? Trahadónan di internat, di kuido, etc. Ta kai den e kategoria di funshonnan vital, nan tambe ta haña eksonerashon. Nan por hasi un petishon pa e parti ei na Ministerio di SOAW pa por haña e permit nesesario. Kompania i personal di limpiesa ta haña eksonerashon pa yega trabou? Solamente e kompanianan ku ta traha pa un kompania òf un proseso vital, esakinan por haña e eksonerashon pa nan por yega na e kompania ei pa hasi e trabou. Un bia mas esaki mester sosodé riba yamada di petishon di e kompania òf proseso vital aki. Personal ku mester hasi inventarisashon di produkto pa empresanan den horeka. Esaki ta vital? No. Personal ku tin ku hasi parti di atministrashon den e kuadro di horeka no por pa motibu ku atministrashon no ta un parti vital di e horeka. Waseret por haña eksonerashon? Un waseret no por ta habrí pa públiko, solamente pa kompanianan vital nan por habri Pa asina ei duna e servisio ku mester duna, pero no pa públiko. Organisashonnan religioso por ofresé kuminda na hendenan desampará? I kon por haña eksonerashon? Ofresementu di kuminda na personanan desampará den nos komunidat tambe ta un funshon vital den nos komunidat i tur ku ta traha den e kategoria ei por hasi un aplikashon na Ministerio di SOAW pa por haña e permit nesesario. Servisio di kuido na kas den dia i tambe anochi. Por sigui? Servisio di kuido na kas den dia òf anochi ta posibel pa tur esunnan ku ta hasi esei, basta apliká na Ministerio di SAW pa haña eksonerashon riba e parti ei. Muebleria por hasi entrega di pedido pendiente? Mueblerianan no por hasi ningun entrega na e momentonan aki. Durante di e temporada aki mirando ku tòg muebles ta kai bou di luho esei no ta posibel. Kompania ku ta bende ekiponan speshal manera aparato òf bateria pa ekiponan médiko, nan por sigui traha? Kompanianan ku ta bende aparatonan spesial pa médikonan, eksonderashon, pa motibu ku esaki tambe ta un parti vital di e totalidat. Dòkter di wowo ta ser eksonerá? I kiko di óptika pa tuma bril? Un dòkter di wowo no ta un funshon vital aktualmente, a lo ménos si esei no ta di urgensia. Kompania di mantenshon i limpiesa di pisina ta ser eksonerá? Loke nos ta pidi tur hende ta pa nan mes hasi parti di mantenshon di limpiesa di nan pisina. Si dado momento e situashon ta bira di tal manera ku bo mes No por hasi e limpiesa of bo no por mantene bo pisina mas of e ta trese bestia, sangura etc. Semper ta bon pa bo pasa e informacion aki pa e departamento di salubridad publico y nan ta atende ki situacion e ora ei. Fruteria por habri meskos ku supermerkadonan? Sí, fruteria ta un toko, anto konsekuentemente e tambe ta forma parti vital di e keten di kombustibel.